Lakas! Okay na nag-video ko eh. Uy, ganda ng bitaw. Malinis. G-drive mo na yan. Oh. Yes, Mac. Uy. Pang 3 yata yun ah. Edwin Belvis. Kaya taga Samar yan. Si Edwin Belvis. Ba't nawala ka? Baka ano? Okay naman. Ayun, taas naman. Ay, dapat magkape ka ng ano, walang asukal. Kape ka ng walang asukal. Mamaya, kape tayo dun, oh. Kape tayo, bilhin pandesal. Hindi, malakas sa sugar yung pandesal. Kaya hali ka ng gising ah. Ikaw na, para makalaro. Oo. Wala na, last game yan, last game. Last. Oh, nagkakatamara kanina eh. Oo. Stop, Hindi, para makalaro. hindi pa naman nagche-change. Nagche-change na. Stop, para makalaro. Last game na yan. Wala na. Hindi pala naka-on. Ano? Hindi ka na. Ba't trumpo? Hindi bola. Ano? Si Uno nagtutrumpo. Kala ko nagde-training ng basketball. Patay. Sasali ka ba showtime? JL. Ayan na, Jesmac! 3 points! Magaling talaga to. Si Tukayo, binasic na naman. Uy, nahuli. Na-check. Uy. Na-check ball. Uy, lakas naman. Lakas naman talaga nun. Pardo. Uy. Pakagat. Hindi nyo alam yung mga ganong signature ah. Nakatayo lang eh. Pag hindi ka sumunod, titira eh. O, yan na naman oh. Oop. Last touch pa. Tuloy. Minom lang ako. Kaya nga, puta na nagtitraining eh. Magaling na sa trompo tuloy. Mayaw. Mag-midget na lang siya sana. Sino nakashot doon?
Si ano? Malinis? Ah, yari. Edwin. Edwin Belvis on the go. Pardo. Noy. Uy, may rebounder. Ay, yari na naman kay Jess Mac! Grabe naman yun. O, baba, depensa. Atay no. Uy, dinukot, binisik. JL, ayun, huli ka. Bah, maganda to, last to last. Last to last, oh, yan na. Ayan na naman sila, last to last. Malinis to, bibitin na naman ang one hand to. Ayun lang. Huli, oy, butay. Na Belvis! Wala, may foul. May foul kay Belvis. Jess Brook Kumaskas. Wala. Rebound by Pardo. Ayan na. Ay, basic. Oy! Hindi alert si Jess. Marami ang matay ko. Sa akin, ginaganyan ko lang yan, oh. Tinira ni Belvis. Ako, ira. Second prize. Second prize. Sure ball. Jess Mac. Wala. Nahuli. Ay, nagkamali na tira. Oh, yan na, yan na. Finish mo na. Finish, finish. Finish. Yes. Talagang sinunoy pa rin talaga, Noy. The winning shot.